friends ebong oro je ani Hambai rwo satono. Phadi chwng tabuk ayang o chini bwskango stage tongo. Ah jaga o unveiling program wngnai. Aro chini Aro khorcho khan rinai borok ni bagwi no program bo chwng duita khaina tayari kha, khulum bai kha dong. Bwskango kok narwknai. 10ta stall oro swnamkha. Mo design totally indigenous design. Indigenous kokni ortho buini thani hire khaimaya. Chwng TTAADC ni engineer rok bisingtwi no mono design khlaikha. And totally this would fit the requirement of our unemployed youths. 33 lakhs 80,000 ang aphuru EM agriculture tongmani, thereafter tini ang deputy CM wngwi omono ma phiyok paikha. Tei kaisa market stall tangnani muchungo ang abaino hai. EM ni theke market stall tangma bai se deputy CM wng wngkhai, deputy CM wngwi tei kaisa tangkha tamo jani wngno hai. Ebong oro achukgwi CEO sahib bai thaching salaikha, moni dui tala sakao jodi foundation chwng check khlainai, if it is possible, double story khainani chance tongo, hwnkhe we'll definitely extend it. If not, ontoto tin roof rwui modern ekta restaurant khuloknani oro kaisa scope tongo. Ar chini chief guest tini je samani, koinani nangya ano haikhe. Ang sak sak chini jano koio ang khe haikhe. Aichugo bukri sisa khaino ang nugo, Khumulwng pakogo, Tripura pakogo, ya Kamalpur thang phaio, lama kinaro tam khlaina nangnai. Sak sakno se ang koio haikhe, nwng hai khlai di, hai khlai di, hai khlai di. And our CEO sahab also, he knows we have very good working relation in the last probably 6 months, I think. We keep chatting, we discuss on different issues. Bini bo is a very broad-minded and very innovative CEO, chwng khoroksa mankha. And I think day before yesterday I requested him, aswk file sign khaiwi bokhorok kahamno nwngbo bokhorok hamya ta khaisi. Additional CEO jorano file thakri mankha thakri paisidi, put your good brain for good work. We discuss. Chini CEO sahab jokhon agriculture department o state o tongphuru, many innovative things he implemented. Oro bo ADC o bo khlainani bagwi bo chaitogwi tongo. Jointly sometimes we discuss about project, central government no bahai khe rohorwi project tubunai, nai chini thani to rang kwrwi. Borok bwswk ni phainai IAS officer rok se chair o chok sasukjak tingnai. Aboni bwkhago bo chwng thanglai. So, tini ang kok kwbang saliya, jotono belai hambai, ebong mo je chini market stall rijakmani omono jeno effectively use khainani ayang bwkhago bo chini public representative rok, officers rok, leaders rok sak thar bai di, ar rang sok paimani ulo phainai bisibo there will be no dearth of planning and implementation. Khumulwng kha chini bwsakni bwkhatai. O bwkhataino chwng protection ma rwnai, develop ma khainai, borokni hritpindo se choliya hwnkhe bwsakno ochol wngkhanai, Khumulwng kha chini hritpindo, chwng bono kaham khe develop khainai. Aswk nung situng tini jotono tei waisa pai phlai hambai yapharwi ani kok ang orono mwthak sino hambai. Sudu dutala simi ang tabo chini deputy sir no ang onurodh khainai, chwng bo chai tongnai. O je tongmani omo bebak no kaisa khali narwgwi chwng obono dutala khaiwi dogan phalnok khlai rwnani bagwi. Karon chwng tabuk twrwk twrwk jebabe bekar ni songkha bangwi tongo, jotono chakri nai bo sombhob wngla. Ebong chwng bekar rok ba bekar ya phano chwng thwngrwng wngmani hai phal kwrwng bo wngnani nangwi tongo tabuk. O jagao sudu chwng chwlarok simi dugan rwnai abo buya. Ontoto 30% chini bwrwi rokno bo obosoi sujuk rwnangjak thung. Oro kwbangma sudu chathai simi ya, chini kwbangma traditional chini ri chum bo chwng oro phali mannai. Ebong bono nugwi teibo buibo swrwng thangnai. Karon taklai jebabe mo Tipra Motha ADC haphang phaiwi, jebabe khai o, tamni bono park o, Khumulwng park o je borok phaikha, abo kunu bosor phano aswk borok phaiya bo. Aswk borok bangkha. Hingkhe tabuk omono teibo naithok khlaiwi, borokno songnani, chanani, achuknani jaga khlai ri mankha khe, mo Tripura ni ek number tongnai. Boni bagwi tei bare kok saya, belai kheno mo hai udduk oro simi wngjak wngya, sara Tripura ni prottekti chini kungthai bara rok, Tiprasa amchai rogo, omo hai kwbangma stall tabuk chini mo Tripura, chini Mothani haphang phaiwi kwbangma project yago naharjak tongo. Kwbangma project ni bising phano teibo kwbangma company rok bo hai kheno khapung tongo, private company rok. Omo haino wngna nangnai, karon kaisa jati develop wngna hwnkhe rang puisa thangna hwnkhe omo haino wngthai. Jotono hambai, khulumbai. Hai khe chwng borokno swkang barino allotment rwui tinini chini Honorable chini Deputy CM bini bisingtwi chwng tini borokno chabirok yapharwi rwkha hwnkhe teibo mwchangmani. Phiyaba kok kwrwi abo chwng next o khlai lainai. Obo hai kheno chwng muitu tongnai. Obo hai jodi program rok khlaina thangkhe chwng obo hai khe khlai lainani bagwi chwng abono chaitok lainai. Tamni bagwi tini oro market stall khaijak hwnkhe chwng saimano oro o ADC haphango phaimani thanai 25 bochor oro CPM rok sason khlai thang phuru, oro chwng bwskango nugwi tongo, tengra mengra bera nok, obo hai kwbang khlaijak tongmani, phiyaba uansukmung kaham, samung kaham khlainani tong phano, omo hai chikon chikon rogo borok phano dino yak rwya. Oboni bagwi ang tini hambai ma rwo, dukan kaham kwrwngwi tongwi manani. Hai khe chwng oro tini 10 ta je stall tangmani bisingtwino chwng asa tongnai, taibo baki nang hwnkhe jara chwng obo tabuk borokno chwng allotment rwmani porebo chwng taisa jodi baki nang hwnkhe chwng ADC haphangni bisingtwi chwng obo taisa chwng tangnani bagwi chwng uansuk lainai. Sudu abo simiya, taibo uansukna nango tini ang ani je ADC haphang chini honorable chini Deputy CM, bini bisingtwino chwng taisa uansuk lainai, oro jara je picnic phainai rok, picnic cha phainai rok, karon obo chwng saimano oro je jara je picnic khaimani bini chini oro Khumulwng park ni bisingtwi chwng motamuti chini revenue collection wngwi tongo. Aborok chwng saimano ADC haphang obo hai revenue manwi tongo, wngkha khe oro jara je picnic chanai rokni bagwi borokno kom se kom songwi chanani, hai khe borok phaiwi kunu jaga kaisa borokno dustbin jate khlai manwi kagoj potro bebakno piring parai khlai dustbin o khibi kwlang manai jat, hai khe borokno kaisa sak mamwi songwi je chanani mote kaisa nok rok bebostha khlai rwnai, oborokno uansuknai, oborokno chwng khlai mankha hwnkhe chwng aborokno khlainani bagwi chwng chini Deputy CM no koinai.